Tere pärastlõunat, head kolleegid. Me jätkame vene kultuuri mustamist. Ja need, kes on neid vestlusi enne kuulnud, nad mäletavad, et need on kahte tüüpi. Ühed on mingisugused probleemikesksed, nagu kaks viimast vestlust olid pühendatud vene missiaalusele. Teised jälle on personaalekesksed. Ma räägin inimeste vaadetest. Näiteks mul oli kolm vestlust Puškinist. Ja täna me alustame vestlust kahest kirjanikust, Fjodor Tjütšev ja Fjodor Dostojevskist. Õigemini täna ma jõuan vaid esimesest neist rääkida. Ja see on mul sama sisemine probleem nagu Puškinilgi. Need on väga head ja väga olulised nii vene kultuuri jaoks kui ka maailmakirjanduse jaoks autorid. Kuid kui tavaliselt siis vaadeldakse niimoodi, et Puškin geniaalsed luuletus. Aga mõned on siuksed nagu kahtlased. Arme siis nendest räägime. Siis kirjutas ühe, arme sellest räägime. Kirjutas kaks, arme sellest räägime. Kirjutame on kolm. Siis on tal ikka terve sari nendest luuletusest, mida mis ütleme, ei ole parketti kõlblikud. Ja siis neid nagu, unustame ära, neist ei räägi. Aga just need kõige halvemad Puškini luuletused on praegune vene propaganda, ütleme Putini propaganda, võtnud oma relvaks ja just nad on selles mõttes kõige aktuaalsemad. Ja need, mis on minu idee, et seda rämpsu ja prügi ei peida vaiba alla, vastupidi, tuleb seda välja tõsta ja viia sinna, kus on ta õige koht prügimäel. Ja Puškinil on seal selliseid luuletusi 3, 4, no maksimum 5. Kui me räägime näiteks Dostojevski loomingust, siis seal ka, ütleme, geniaalne kirjanik, ei ole midagi öelda. Aga siis seal on mõned kohad, mida pigistame silmad kinni, see, kui ta midagi seal poolakatest või juutidest ütleb. Või ütleme, et tal on suurepärased romaanid, aga ärme siis kõike kirju loeme, mida ta on kirjutanud. Või tal on selline žanr nagu kirjaniku päevik, kuhu ta kirjutab ka igasuguseid asju. Kirjaniku päevik oli umbes nagu internetipäevik. Ta publitseeris seda ajakirjas, mida ta koos vennaga andis välja ja see tõi raha sisse. Nii et, Või Fjodor Tjütšev, kellest me täna räägime. See on päris huvitav fenomen. Üldiselt nagu Nõukogude Liidus tükk aega ta ei olnud üldse selline soositud autor, isegi teda avaldati üksikud luuletused, aga mitte kogutud või valikteosed. Isegi ma ei mäleta, mis raamat see oli, aga Nõukogude sotsialistlikus realismis stiilis kirjutatud raamat, kus negatiivne kangelane tsiteeris või mitte tsiteeris, aga luges Tjütševi reaktsioonilist luuletust Silentsium. Ole vait, peida ennast ja peida kõik oma mõtted ja tunded ja nii edasi. Nõukogude inimesele selline asja ei tohi olla, kõik mõtted ja sõnad peavad olla avalikud. Nii võt, see Silentsium oli selline negatiivne asi. Ja siis juba 70. aastatel anti välja valik teosed, peaaegu, et kõik luuletused, aga kahes köites.
kui üldiselt, kui antakse välja mingisuguse kirjaniku teosed kahes köites, siis jaotakse köitedesse kaks põhimõtted. Nagu kas kronoloogia järgi või siis žanrite järgi, et ühed žanrit ühes. Aga see oli väga kummaline väljaanne. Seda võiks nimeta nii, et esimeses köites olid head luuletused, teises köites olid halvad luuletused. Halvad luuletused, kus üles halvad luuletused, on tegelikult väga head luuletused ka tihti. Aga nad no, kuidagi jätavad inimesest sellise kehvema mulje. Kus juures neid halbu luuletusi ei ole vähe. No, üldiselt Tjutšev kirjutas üldse vähe. Kui me vaatame, võt, Fjodor Dostojevski elas 60 aastat, Tjutšev 70, kuidagi, mida kõik Dostojevski on kirjutanud. A Tjutševil on no, 400 umbes luuletus, kus juures enamasti lühikesed. No võt, ja olid pikad perioodid, kus ta üldse ei kirjutanud. Mida ta siis tegi? Siin on kaks Tjutševi portreet. Ja mõnes mõttes, miks ma valisin neid, sest on need kaasaegsed on iseloomustanud Tjutševit kahte viidi. Ühelt poolt kaunis laps ja siis ta oli väga kaua kaunis laps ja siis äkki vanamees. Nagu ta täiskasvanud, ta praktiliselt ei olnud. Ehkki ma näitan pilti, ühel pildil ikkagi oli, aga võttes nagu vajapäeliselt ei ole. Ja tegelikult kas see vanamees käitus lapsikult no, võrdlemisi. Aga nii. Nii siis mõned biograafilised andmed. Tjutševist me ei ole enne rääkinud, Dostojevskist me oleme mitu korda rääkinud, siis ma biograafiale ei taha pöönduda. Nii, sündis Branski guvermangus üsna lähedal Ukraina piiriga, praeguse Ukraina piiriga. Sai koduse hariduse, tähendab koolis gümnaasiumis ei käinud, aga kuulas mõned loengud ülikoolis. Ja üks tema õppejõududes kodus oli kuulus, vabas, mitte nii väga kuulus luuletajana, aga väga kuulus pedagoogina Raiš ja tõlkijana põhiliselt itaalia keelest. Õppis keeli kodus, oli päris andekas laps, siis läks Moskva ülikooli, aga no, aadlikutel ei olnud vaja mingisugust kraadi saada, ta lihtsalt läbis kursust. Kõik kursud on läbitud, mingisugust väitekirja ta ei hakkanud kaitsma. Ja teda määrati välisasjade kolleegiumi. Tsaari Venemal oli nagu Nõukogude Liidus, pärast ülikooli suunati. Ja teda suunati välisasjade kolleegiumi. Välisasjade kolleegiumi suunati ka Puškinit, varem muidugi. Ja Puškini jaoks oli suur tragöödia ja ta ei viitsinud olla ametnik. Ja nikava seal tegi igasugust asju, kui teda visati välja. Aga Tjutšev tegi elu jooksul suurepärase karjääri. Väike ametnik välisministeriumis, siis kammerherr, see on õukonna amet. Kuidas ta õukonda sattus, ei ole päris selge. Aga tal alati olid head sidemed ja tuttavad. Aga see on juba neljanda klassi. Ja siis elu lõpus ta oli salanõunik. See on, no, see on kindral leitnud sõjaväes. Nii, ta eluaeg diplomaatilisel tööl, veel arutud siis, kui ta visati välja. Aga see oli väike periood. Nii, mida me võime tema kohta öelda? Ta väga kiiresti, kergelt ja palju armus.
juba lapse põlves saadik tal oli ülikooli õpingu ajal ta armus tulevase baroness von Krügerisse, vist see oli puht selline platooniline armastus. 26 abielus noorelesega grafinna von Böhmeriga. Von Böhmeril oli juba 4 last ja pärast tal Tütševiga oli ka veel 3 last. Tänu sellele abielule Tütševi sidemed aadelkonnaga kogu Euroopas nagu väga kõvasti tugevdesid. Pealegi see Eleonora Peterson, Peterson oli tema abikaasa, oli rikas lesk. Aga Tütšev oli temasse tõesti armunud, alguses abielusid salaja, siis see abielu muutus avalikuks natuke hiljem. No vot, mis olles abielus selle Eleonore Petersoniga, ta tutvus Münchenis Ernestine Pfeffeliga, temast natuke hiljem. Ja neil praktiliselt kohe hakkas üsna tormiline salajane suhe. Salajane suhe, millest abikaasa sai teada. Ja see tekitas pingeid perekonnas, aga see Tütšev alati, kuhu süda teda viib, seal on. Siis, kui see salaside sai liiga avalikuks, siis saatkond, ta oli Saksamaal, Münchenis ta oli saatkonna töötaja, saatkonna sekretär. Teda saadeti Torinosse. Aga nad jätkasid kohtumas baroness Pfeffeliga. Ja siis ta salaja läks Münchenis ja sellest sai teada ja siis teda natukeseks ajaks visati diplomaatilisest tööst välja. 1944. aastal ta tuli tagasi Venemaale ja sai kohe päris tasuva töökoha. Ta oli vanem tsensor, aga päris kift töökoht oli tal alates 1958. aastast oli kogu väliskirjanduse tsensuuri komitee esimees. Milles mõttes see oli hea töökoht? Esiteks, see oli, tal oli väga suur võim. Ta võis ära keelata üks kõik, missugust raamatud, mis välismaalt tuleb. Aga teiselt poolt see oli väga hea sinikuur, võis üldse mitte midagi teha, sest ta oli esimees. Kõik seal väiksemad vennad teevad kõik ära, ta ainult kinnitab või mitte kinnitab. No vot, ja üldiselt ta üsna vara oli, hakkas luuletama, ja mõned luuletused avaldas juba Puškin, aga siis mõnda aega ta ei avaldanud ühtegi luuletust, aga kirjutas prantsuse keeles artikleid, mis väga meeldisid keisrile. Ja kohe me ka räägime sellest natuke pikemalt. Nii, nüüd siis tema Tütševi esimesest abikaasast. Tal oli 3 last temaga, kui ta sai teada, et tema abikaasal on salasuhe, ta üritas sooritada enesetapu, aga see jäi ära. Aga siis oli selline jugus Balti merel. Tulekahju laeva peal, kus Tütševi abikaasa sõitis laevaga
Peterburis Saksamaale või Lübeckisse, et seal kohtuda Tartut abikaasaga ja laev läks põlema. Ja seal samas laevas viibis kuulus, eriti hiljem kuulus vene kirjanik Ivan Turgenev. Vot Ivan Turgenevi kohta mul ei ole midagi mustas rääkida. Aga ja see ta kirjeldab, et see on see tulekahju merel, väga kihvt jutustus, nagu olme kirjeldus, kuidas käitusid erinevad inimesed, kuidas mõni hirmust hakkas roomama, seal laeva selline väärikas paks herrak hakkas neljakapukil roomama ja seal ädaldama, et kapten, kapten, kapten. Ja kapten ütles talle, mis vaja. Ja siis üks teine herra ütles, et jaaga kõik, lõpetage paanika, jumale ei lase meil hukkuda ja nii edasi. Laev põles täiesti maha, aga mõned inimesed said kannatada, aga vot seal oli üks proovate, see on proova Tjutševa, kellest ta rääkis, kes oli lastega, kes väga vapralt läbi päästis kõik oma lapsed, aga ise ta jäi ilma riideta, ta oli peaaegu ainult väga kergetes riietes, palja jalu ja siis Turgenev andis talle oma mingi jaki. No võt, see oli 38. Ta elas seda üle, aga jäi nagu, kui Tjutšev temaga kohtus, ta ei saanud midagi aru, aga tegelikult ta sai suure vapustuse ja selle tagajärjel varsti suri. Tjutšev, kes ei olnud kõige eeskujulikum abikaasa pehmelt öeldes, pärast mitu aastat hiljem meenutas, et mitte kunagi üks inimene poleks saanud olla teise inimese poolt nii armastatud kui mina tema poolt. 11 aasta jooksul polnud tema elus ühtegi päeva, mil ta minu õnne tuge. Mitte, kus ta minu õnne ei tugevdad. Ja? Ta tugevdas igapäeva õnne, poleks hetkegi kõhelnud minu ees surema. No, ma ütleks, et see väike lõike iseloomusta kirjutajad eriti hästi. Kui hea naine oli? Terve elu ta pühendas minu õnnele ja oleks võinud minu ees surema. Aga kuidas mina temasse suhtun? Jab. No, mina temasse suhtun midagi päris hästi, sest tema on selline. Aga ta juba oli tükk aega. Teda petnud ja elanud topeltelu. Nii. Teeme ühe kõrvalepõige. Võtlesin, et Tjutšev ei olnud kunagi täiskasvunud mees. No, mõne pildi peal siiski oli. Ja me näeme, et mitte üksnes täiskasvunud mees, aga eriti see soeng väljendab seda, et tegemist on romantikuga. Romantismi natuke siin nagu salgus, nagu ei ole. Ja. No muidugi ta ei olnud nii korraperaat, nii romantik kui Heine, aga võt, neid said tuttavaks. Ja neid said väga lähedased sõbrad. Heine oli armunud selle Tjutševi naisesse. Ma ei ole kindel, aga ma olen kuulnud parema asjatundja Tjutševi alal loegu Aleksandra Spavati, kes väitis, et Tjutšev Heinega vahetasid naisi. No, pealegi Tjutševil oli juba teine naine varuks, nii et vot selline romantiline, kaks romantilist luuletajat. No, Heine selleks ajaks oli juba väga kuulus luuletaja erinevat Tjutševist. No võt, aga siin on üks oluline aspekt. Tjutšev rääkis
Niin, niin se oli Heine. Heine oli väga kuulus luulettaja ja väga siinä progressiivinen. Tämä oli Karl Marxin hea tuttav. Ja perässä kun nämä tutvusit, selvisi, että nämä on vaikka sukulaiset, mitä eriti läheiset. Ja Marx koko ajan pyytisi inspireerida, että lõpeta se armastuse jama, kirjoita ikka sellaiset poliittiset luulet. No, Heinel oli mõlemat, nii armastuse kui poliittiset luulet. Ennekõike ta oli väljapaistav lüürik. No, aga ta oli väga progressiivselt meenestunut. Ta oli Saksamaal selline oppositsioonis. Ja Tütšev rääkis Heinele, et Vene valitsus väga hästi suhtub Euroopa liberaalidesse. Ja üldse nagu täpselt samad mõtted. Ja neil olid väga lähedased suhted. Pärast, kui Tütšev läks Venemaale, siis nad tükaga ei suhenud. Aga pärast, kui juba Heine oli raskelt haige, Tütšev koos järgmise naisega, teda vabast üle järgmise naisega, teda külastas, siis Heine, see Tütšev oli endiselt arvas, et nüüd on need taastavad need suhted, aga Heine oli üsna külm. Ma arvan, et sellepärast, et ta luhes vähepeal, mida Tütšev on kirjutanud. Et ei olnud sellist liberalismi. Nii. Ernestine von Pfeffel oli Pfeffel oli ta mehe järgi. Nii, ta oli ta mees juhtus nii, et mingisugusel pallil 33. aastal see kaunis naine, tämä mees oli palju vanem ja see mees, ka diplomaat, ütles, ma lähen koju ja ka jätan oma abikaasa teie hoolde noormees. See noormees oli Tütšev ja ta võttis seda väga tõsiselt. Aga neil praktiliselt kohe tekis salajane romaan. Ta pühendas terve rida suurepäraseid armastusluuletusi on Pfeffelile. Ja 38. aastal suri ta esimene naine ja siis ta abiellus sellega. No, siin on ollut märkus, et Briti peaminister Boris Johnson on see sama, mis Alexander Boris de Pfeffel. Muuse Johnson oli ta Türkist vanaisa võttis seda perekonna nime, sest ei tahtnud Türki nimega olla Inglismaal. Nii siis, võt see on kauge Tütševi hõimlane. Nii, kes oli Baroness Pfeffel? Esiteks, ta oli silmapaistav ilus naine. No, üldiselt Tütševi esimese naise kohta rääkida seda. Aga Tütševi esimene naine, no mis ta oli väga hea naine, ta väga armas, et Tütševit hoolitsest tema eest ja nii edasi. Aga Tütševist ei olnud isiksus, aga see kindlasti oli. See oli ise kirjanik, ta oli, no ütleme, kui tema tuli abikaasaga, abikaasa tal kõrge diplomaat, kui tuli kuskile salongi või pallile, siis kõik vaatasid, et see kaunis tar tuleb oma abikaasaga, aga mitte vastupidi. Nii, aga tema salas. Ja veel, samuti ta on väga heast perekonnast, see on Tütševi puhul, peaaegu alati tähtis, võt järgmine kord mitte. Ja ta oli väga rikas naine. Ja Tütšev oli mis ta oli? Ta oli kõrge ametnik. Aga ta ei varjunud seda, et elab naise kulul. Ei varjunud ja ei jäbenenud. Nii. See on üks nendest luuletustest, mida ta kirjutas Ernestinele, kui ta oli veel abielus. Ja see on siin nagu kõik need armastusluuletused, mis on pühendatud
tälle on nagu armastus ja hukatus on koos. Ma ei hakka tõlkima, võib-olla ma loen vene keeles seda, või ei ole vaja, on vaja. Küll. Из края в край, из града в град, судьба, как вихрь, людей метет. И рад ли ты или не рад, что нужно ей? Вперед, вперед. Знакомый звук нам ветер принес. Любви последнее прости. За нами много-много слез. Туман, безвестность впереди. О, оглянуйся, о, постой. Куда бежать? Зачем бежишь? Зачем бежать? Любовь осталась за тобой. Где ж в мире лучшего искать, сыскать? Любовь осталась за тобой в слезах, с отчаянием в груди. О, сжалься над своей тоской, свое блаженство пощади. Блаженство стольких-стольких дней себе на память приведи. Все милое в душе твоей ты покидаешь на пути. Не время покидать, выкликать теней. И так уж мрачен этот час усопших образ, тем страшней, чем в жизни был милей для нас. Из края в край, из края в град, могучий вихрь людей метет. И рад ли ты или не рад? Не спросит он. Вперед, вперед. Nicin kaksfält. Tema nagu läheb edasi, nagu kui armastuse juurde, aga teine, o, vaata tagasi ja seisma, mida sa hull teed. Armastus on jäänud sul selja taga, aga ees, mis siin ees, ees on udu ja ebamäärus. Nii palju õnnelike päeva sajatad. Ei ole aeg kutsuda välja varjusid või viirastusi. Nii et kaks häält ja tema on nende kahe vahel, aga läheb edasi oma hukatuse ja oma armastusega. Nii. Ja siis, kui ta oli veel abielus, kui ta oli abielus, nii selle Ernestinega ta oli abielus elu lõpuni. Aga siis tal tekis võib-olla kõige suurem armastus elus. See oli Jelena Denissiva. Jelena Denissiva oli Ernestina täielik vastand. Vaese mõisniku orb. Ja teda pandi siis üldsate Aadli Neiute Smolni instituuti. Instituut для благородных девиц. Üldsad, see on eesti keeles niimoodi tõlgi, aga üldiselt see on kõrgest soost. Ja, kõrgest soost. Nägel. Nii, igates see oli väga kift õppeasutus. Venemal naisi kaua aega ei võetud ülikoolidesse. See andis kõrgemat haridust ja kuna seal õppeprogrammid ja järelvalve oli palju nõrgem, seal oli väga range selline moraali jälgimine, aga mitte õpetamise sisu, siis paljud sellist progressiivsemad professorid õpetasid nimelt Smolnist, sest ülikoolides ei lastud. Ja siis ta õppis seal, õppis suurepäraselt, aga viimasel kursusel oli skandaal. Jube lugu. Selgus, et üks üldsatest adlineiudest on viimastel kuudel rase. Viimane kuid rase. Ja veel kellega, abielumehega, kes võib tal olla isa, 20 aastat vanem. Ja, nii. Õudnes skandaal, teda siis eksmatrikuleeriti, ta jäi see lõpetamata ja siis ülejäänud elu ta elas koos Tjutševiga. Tjutšev oli endiselt abielus Leonorega. Nii siis, mida ta kirjutas, kogu ma elan tema eluga. Ma olen täiesti tema ja tema on minu oma, ütleb see Denissiva. Sünnitas Tjutševile 3 last. Tal olid eelmisest abielust 3 last, pluss 4 kasulast.
Niin aika kahjuks näitä Jelena ja Nikolai surit lapsena, a Fjodor elas kauan aika ja sai surma esimerkiksi maailmansajassa. Niin aika perästä Nikolai syntymistä järjestä halvenes tervis ja arstit diagnoosisit tiisikut, missä oli tuolla ajalla üsna levinnyt. Ja suri. No, Tjutšev oli täiesti lohutamatu, nagu kõik suured rääkisid. Tema riided olid läbi vettinud pisarates ja ta jooksis oma naise juurde, siis nutis tema. Ja Ernestine ütles, et tema lein on minu jaoks püha, sõltumata selle põhjusest. Ja Tjutšev sisuliselt surigi selle Ernestine kätte vahel. Nii, need on mõned luuletust, kõige paremad võib-olla armastusluuletused on Tjutševil pühendatud Denissevale. Ja siin on veel rohkem see teema, et armastus on hukatav. Jällegi, ma loen seda luuletust. Aga kui bistvenno me любим, как в буйной слепоте страстей мы то всего вернее губим, что сердцу нашему милей. Давно ли, гордясь своей победой, ты говорил, она моя? Год не прошел, спроси и сведай, что оцелело от нее. Куда вони девались розы, улыбка уск и блеск очей, все опалили, выжгли слезы горючей влагой своей. Жизнь отречения, жизнь страдания в ее душевной глубине. Ей оставались вспоминания, но изменили ей они, и на земле ей дико стало, очарование ушло. Толпа, нахлынув в грязь, топтала то, что в душе ее цвело. И что ж, от долгого мучения, как пепл сберечь ей удалось, боль, злую боль ожесточения, боль без страданий и без слез. Куй тапвальт мэй армастаме, куй тас мэй пимэдас киргэдэ, tormis kõige täpsemalt ja kõige kindlamalt tapame seda, mis on meie südamele kõige lähes. Kas ammus see oli, kui oma võidu pärast uhke see ütles, et tema on minu, tema, see naine on minu. Ei läinud aasta mööda. Küsi, mis jäi järele, kuhu jäi põskede roosid ja nii edasi kirjeldab, et kui palju piinasid ta jättis sellele naisele. Et kogu selle Denissevi elu on üks piin. Nii. Ja võib-olla veel üks luuletus, võib-olla üks kõige kuulsamaid Tjutševi luuletused. O kak nas skloni naših let Нежней мы любим и суеверней. Сияй, сияй, прощальный свет, любви последней зари вечерней. Пол неба охватила тень, лишь там на западе бродит сияние. Помедли, помедли, вечерний день, продлись, продлись очарование. Пускай скудеет в жилах кровь, но в сердце не скудеет нежность. О ты, последняя любовь, ты и блаженство, и безнадежность. Куда смея ома, eluloojangu armastame hellamalt ja ebausklikumalt. Sära-sära hüvastajatu valgus. Viimase armastuse päikese loojangu valgus. Ja lõpuks, et las siis soontes jaatub veri, kuid südames ei vähene hellus. O sina, viimane armastus, sa oled õndsus ja lootusetus. Nii. Ja
see on viimane, ta kirjutas selle niisiva surivoodil. Ta oli sellel. Ma isegi ei hakka seda lugema. Ta kirjutab, et ta terve päev oli nagu peaaegu teadvuseta, et juba varjutada ja nii edasi. Ja siis ta ärkas ja hakkas kuulama seda, mis seal on. Ja nii, nagu vestelda siis ennaga, tema vaatas ringi ja ütles, kuidas ma kõike seda olen armastanud. Sa armastasid nii, nagu ainult sina saad armastada. Seda ei ju, seda mitte kellegi ei õnnestunud. Oissand, kuidas seda üle elada ja et süda ei lendaks kildudeks. Nii, nüüd natuke lõbusamat. Või ma ei tea. Nüüd, see oli nii-öelda Tütševi helge küll. Aga nüüd 43. aastal Tütšev palus Würst Benkendorfiga kohtumist. Benkendorf oli tema majesteedi kolmanda kantsele osakonna ülem. No, kes oli Benkendorf? No, me teame Benkendorf, ta oli Keila Joa peremees. Aga kolmas osakond oli tsaari aegne KGB. See oli see poliitiline politsei. Nii, võt, sellega siis Tütšev tahtis kohtuda, aga ilmselt ta kuskilt kuulis, et keisrile meeldis seda asjad, mis ta kirjutas. Ja ta tuli Benkendorfile sellise jutuga, et selles välisministeeriumi töölisena ta saab vähem Venemaale teha, kui näiteks, kui ta oleks sõltumatu ajakirjanik, kes elab välismaal ja viib läbi Vene valitsuse programmi. No, see Benkendorf ütles, et see on päris hea mõte. Ja ta sai luba. Tegelikult me teame, et see luba ei olnud Benkendorfi improvisatsioon, et see oli keisriga kooskõlastanud. Nii, see on siin Benkendorf. Napoleoni sõjakangelane ja nii edasi. Nii, võt. Need on need kirjutised, mida ta prantsuse keeles avaldas. Üks esimesi, mis ka meeldis tsaarile, oli kiri või vastus herra Kolbile. Nii edasi, ta kirjutas, mida kirjutas, ta rääkis seda, mis on, milline on Venema, kui riik see on ja nii edasi. Kuid Venema ja Lääs ja sellest Venema ja revolutsioon on sellised asjad, millest võiks natuke pikemalt rääkida. Venema revolutsioon ja revolutsioon algab niimoodi, et maailmas on kaks jõudu. Venema ja revolutsioon. Saad aru, et see aloogilisust. Mitte kaks riiki Venema ja midagi. Aga kaks jõudu. Venema ei ole riik. See on maailma alge. Ja siis me peame valima, kas selle anarhia ja verevalemist, mis toob endale revolutsioon, või rahu ja sellist rahumeelsed arengud, mida pakub maailmale Venema. Tema põhiline traktaat Venema ja Lääs on jäid lõpetamata. Aga see oli kõik kirjutatud prantsuse keeles,
avaldatud Prantsuse ajakirjanduses ja teatud mõju nad teatud mõju neil oli. Nii. Tšetšev ei olnud ainuke see Vene tsaari valitsuse agent, amuses suur osa neist kirjutistest avalas anonüümselt. No, mis see on? See on nagu Putini trollide fabrik. Ainult muidugi teisel tasandil. Aga muidugi üks Tšetšev ei olnud ainuke, samuti päris kuulsaks on saanud keegi Shadow Ferrotti. No, kirjutab prantsuse keeles Itaalia nimi, aga tegelikult oli Fjodor Ivanovič Firks. Ta Firksid olid Kuurama baronid, see on Firkside vab, aga ta oli Vene valitsuse salaagent Lääne ajakirjanduses. Võt, ta kirjutas sellist paleemilise kirju, toetas Poola okupeerimist, polemiseeris Hertseniga ja nii siis ühelt poolt nagu välisma valitsustega, teiselt poolt siis Vene emigrantidega. Ja muidugi Tšetšev oli kraad parem, sest seda Shadow Ferrottit keegi Venemaal ei võtnud tõsiselt. Nii, ja nüüd natuke sellest Tšetševi poliitilisest luulest. Üks esimene luuletus tal oli 25. aastal, siis dekabristide ülesõususe puhul. Ma ei oska eesti keeles öelda, rasvratsiva. Teid tegi liiderlikuks isevalitsus. Ja te selle mõg teid ka hävitas. Nii, suurepärane nagu airport. Dekabristid on selle isevalitsuse vastu. Ja isevalitsus ei ole midagi head. Kuid selle mõg teid lämastas ja see on õigesti. Sellepärast, et nemad astusid seaduse vastu. Ja teie nimed narod čuždajas viravomstvo panosid vaše imena. No, Пушкинил. И на обломках самозвания напишут наши имена. Так вот, Пушкин целый раял оли декабристе пор, так а Тетчев он его васту. Ох, тея, улумелся мытте офрит. Pari aasta pärast ta hakkab seal Hainega diskuteerima täpselt nendes hullumeelsetest mõtete üle. Aga lasse revolutsioon ole seal Prantsusmaal või Saksamaal, aga mitte Venemaal. Nii. Nii, mis te olid siis? Korraks välksatasite, aga teist igavese ja valdkonnas teist ei jää ka jälgi. See on huvitav, et Venema on jää maa. Nikolai esimene oli öelnud, et kui seal need liberaalid möllasid, et Venemaad oleks vaja natuke, ma isegi ei oska eesti keeles, nagu külmetada, podmarozid, pakasega nagu. Muidu nagu sulab ära, aga pakas tuleb. Aga palju hiljem, 19. sajandi lõpus, üks Vene reaktsioonilise mõtte
üks väljapaistvam esindaja, Konstantin Pobedonossov, rääkis seal kellegi liberaaliga, et teie herrased ei tunne Venemaad. Venemaa on jäine kõrb, mille peal käib meeletu inimene. See meeletu on alme. Это ледяная пустыня, по которой ходит лихой человек. See, лихой он nagu, hullumeelne, aga väga ohtlik. Nii siis, see on siis Venemaa ideoloog. Ja Pobedonossov ütleb, et tema teab, mis asja on Venemaa. See on jäine kõrb ja seal on meeletud inimesed. Vot, siin on sama see. Ja minna siin. Teate, seda ma jätan vahele. Ja seda ma jätan vahele. Nii, aga see on selline nagu ühelt poolt positiivne asi, et Karl August von Ense oli väljapaistav saksa kirjanik. Teda peeti saksa keele stiili üheks parimaks oskajaks. Ta ei kirjutanud selleks suuri teosid nagu Goethe, aga see, mis ta kirjutas, oli kõik väga peen. Ta oli ise kirjanik, ka publitsist ja luuletaja, aga ta tõlkis vene kirjandust ja propageeris seda. Kaasanud tõlkis Puškinit. No, see von Ense oli, ta tundis väga hästi vene keelt, sest ta oli Venemaa ofitser ja osales Napoleoni vastases sõjas. Nii, võt, mida siin Tjutšev ütleb, et nii siis, see on lipp, jut on sõjalipust ja sõna. Mis see, võt, selles verises stormis läbi lähingu tule sa viisid seda vene lippu, aga nüüd sa viid vene sõna. Et vene sõna on ka relv. Nii, aga nüüd lähme järjest halvematesse. 1831, see on Poola ülestõus. Poola ülestõus, mida vene väed veriselt siis surusid maha. Ja mida ta ütleb? Как дочь родную на закване, Агамемнон богам принес. Nagu oma lihast tütart ofriks, Агамемнон tõi jumalatele. Nii siis, mis on see oma tütar, nagu Venemaa toob ofriks Poolat. Et see, aga see Vene ja Poola on üks keha ja see, kes tahtis neid eraldada, see on teeb kurjategu. Ja kui on vaja, siis toome ka oma tütart ofriks. Ja lõpuks võt praegu me surme seda veriselt maha, aga siis meie ühine vabadus, nagu fööniks, tõuseb tuhast. Igal juhul, no mis te vaesed poolakad? Te ei saa aru, et tegelikult teie hõvanguks see kõik toimub. Nii, need on juba natuke naljakad asjad. Tjutšev oli huvitatud ja ka praktiseeris spiritismi. Ja 54. aastal, kui hakkas see Krimmi sõda, tal oli selline nägemus, mida ta siin ka väljendas. Nii siis siin on 54, see on 55. Nii siis. Võitluse ja jubeldamise päevad hakkavad. Venema saab kätte neid igipõlised või see
Ma per andato spirit. Mi sa se è per andato spirit. Se è un Costantinopoli, si sa, a cassù da Turchica, come mi sa a Costantinopoli, veniamo a sap, se non mi stanno avanti, a sap si vanast Moskvast, che uem kolmest pialinast. Niskon pialina Peterburg, Moskva, Costantinopoli, teine Roma. Aga asi ei läinud päris ootuspäraselt ja aasta pärast ta kirjutab tõlkides Michelangelost, ma palun, ole vait! Ära julge mind üle sajada. See sajand kuritegelik ja häbiväärne. Mitte elada, mitte tunda, see oleks nagu ihaldatud saatus. On hea olla magada, aga veel parem olla kivi. Nii, no, aasta möödus, siin ta nagu tormab sinna Konstantinopolis, aga siin tegis, et Krimi sõda on kaotatud. No, kus juures päris Krimist ilma ei jäänud, aga see oli häbiväärne Venema jaoks häbiväärne leping. Venema pidi loovutama kogu oma Mustamere laevastiku. Seda ei jätame meelde. Kogu Mustamere laevastiku. Jätame seda vahele. Jätame ka seda vahele. Nii. Ja nüüd 1870. Venema välisminister, kunagine Tšutševi otsene ülemus ja muuses Puškini lütseumi sõber. No, ma ütlesin, et pärast lütseumi lõpetust tegelikult kõik lütseistid saadeti väliskolleegiumis. Gartšakov tegi suurepärase karjääri, sai ministriks ja sai üldse üheks juhtivaks Euroopa poliitikus. Puškin sai ainult suurematuks luuletajaks. Nii. No vot, ja see võrst Aleksandr Gartšakov tegi midagi. Gartšakovile see on tõendatud. Mustamere küsimuse lahendamise puhul. Nii, 1870. Ja te hoidsite oma lubadust. Te ei liigutanud ei kahurit ega rubla, aga Vene maa jälle astub oma õigustusse. See meile pärandatud meri on jälle meie oma ja nii edasi. Unustame seda. Häbiväärsed asja, nii edasi. Milles asja on? 1870 hakkas Prantsuse-Preussi sõda. Ja Prantsusmaa oli üks Krimmi sõja võitjatest ja see sõjaleping oli Prantsusmaa, Inglismaa, Türgi ja Venema vahel. Mille Venemaa loobub. Sõjalaevastikust. Aga nüüd 11. oktoobril 1870 võrst Gartšakov sõitis kirjutas alla ringkirja. Venemaa astub välja sellest leppest. Siin juba see, et astub välja on solvav, aga see, et see on diplomaatiline nood, aga see on lihtsalt väike tsirkulaar. Väike ringkirja teatas, et Venema ei ole enam seotud selle lepinguga. Tahtsime, leppisime, tahtsime, leppisime. See on muide ka üks järjekordne näide, kuidas mõned riigid täidavad oma rahvusvahelisi kohustusi. Nii. Ja
Millaisin velasi oli, että Peterburi, Salongit ja helgevat peat olivat selle akti vastu. Et ikka peab rahvusvahelist õigust tuleb kinni pidada. Nii. Ja nagu ta kirjutas Aksakovile, et tal on, ta on uhke selle valitsuse kindla ja väärika tegevusest, aga Peterburgi salongide armetu ja isegi vastiku käitumise pärast ta kirjutaski seda luuletust. Nii siis, on kaks jõudu, Venema ja revolutsioon, aga näeb, et seal Venemal on ka mingisugused kahtlased tüübid. Nii, nüüd enne kui räägime järgmisest luuletusest, tahaks teile tutvustada seda suurepärast härrasmeest, Mihail Muravjov. Ta oli Muravjovide perekonnast. Muravjov Apostol oli dekabristide poodi üles. Ja hiljem olevat, ta seda ei öelnud, aga õilad kuulujutud rääkisid, et tema tutvustas ennast, et tema on Muravjov, aga mitte nendest Muravjovide seast, kes, keda puuakse, aga nende seast, kes poob. Ja tema surus alla Poola ülestõusmu 1961. aasta. Ta vallutas Vilnust. Vilnus. Nii, siin on viga, peab olema Viljanski. Vilnuse nimi oli siis Vilno. Nii siis pärast Vilniuse vallutamist teda hakati kutsuma, mitte ametlikult, Muravjov Viljanski. Aga teil olid ka teised hüüd nimed. Muravjov Pooja, Muravjov Timukas ja Muravjov Inimsööja. Selle sellest viimasest natuke hiljem inimsööjast, aga kui see Muravjov suri, siis Aleksandr Hertsen, see, kelle vastu Shadow Ferrotti võitles, et Venema rinnalt alla kukkunud vampiir lämbus. Tegelikult see on selline, no kuidas nüüd öelda, komplementaarne portree. Tegelikult ta oli väga paks. Ja see vampiir lämbus. Nii. Aga kuidas vampiiriks saada? Ta oli Muravjov. Ta väga vara, praktiliselt veel lapsepõlves, läks Moskva ülikooli ja arvati, et tema saab geniaalne matemaatik. Tema sai väljapaistev riigimees ja kõikide oma ülesannete ta lähenes nagu matemaatika. Ja ta tõestas seda teoreemi, et Poola ülestõusu tuleb maha suruda. Ükskõik, mis vahenditega. Ta tõesti poos üle, nagu ka sarvatud, täiesti oli enne kuumat, ta poos preestreid. Sest ta teadis, et see on ülestõusu süda. Ta keelas ära ladina tähestiku Poola ja Leedu keeles. Mõned raamatud välja antud kirillitsas, keeles ära Leedu keeles raamatud avaldamine. Ja nii, võt, selline tore inimene. Nii. Ja, siis, kui ta vallutas Vilnust, siis mõned vaimustunud Peterburi aristokraadid tahtsid kinkida talle ikooni, kus koos sellise saatekirjaga. Ja
Peterbury, Kindral Gubernur, Alexander Suvorov, Keltus, ja kõva ka kuulutas selle, et see Muravjov, ta on inimsööja, et mitte mingisugust kingitust, ta ja tema allkirja. Peterburi kindralgubernör, see on väga nii, vürst. Nii siis, nüüd Tütšev kirjutabki luuletuse, mida nagu kiri, tema hiilgusele, vürst Aleksandr Suvorovile. Ma vist ikkagi loen seda ette ja siis päris hea luuletus, aga päris vastik. Гуманный внук воинственного деда. Простите нам, наш симпатичный князь, что русского честим мы людоеда, мы русские Европы не спросясь. Как извинить пред вами эту смелость? Как оправдать сочувствие к тому, кто отстоял и спас России целость, всем торжествуя призванию своему? Кто всю ответственность, весь труд и бремя взял на себя в отчаянной борьбе, и бедное измученное племя, воздвигнув к жизни, вынес на себе. Кто избранный для всех хромов мишенью, стоял и стоит, спокоен, невредим, на зло врагам и лжи, и озлобленью, на зло, увы, и пошлостям родным. Так будьте нам позорной уликой, письмо к нему от нас, его друзей, но нам сдается князь, ваш дед великий, его скрепил бы подписью своей. Niisiis, päris hea luuletus. Niisiis, sõjaka vanaisa, humanne lapselaps. Sõjakas vanaisa oli Suvorov. Tema lapselaps on siis Peterburi kindral. Niisiis, andestage meile, o sümpaatne vürst, et meie austame vene inimsööjad, meie venelased, mitte ei kuule ilma Euroopalt luba küsimud. Kuidas andestada teie ees meie julgust? Kuidas õigustada kaastunnet sellele, kes seisis ja päästis Venema terviklikust, kõigile, tähendab, offerdas kõigiga selle. Ja jätan natuke vahele, kes välja valitud kõikide mässude jaoks sihtmärgina seisis, see on minevikus, ja seisab praegu rahulik ja terve, on vaenlastele kurjustades vaenlasi, nende valele ja kurjusele, kuid ka meie ütleme, isamaalistele labasustele. Nii siis, seal läänes on vaenlased, aga need on labased. Las olla siis ka meile, meie jaoks häbiväärseks süütõendiseks. Kiri tallele, kes päästis meid, tema sõpru. Kuid mulle tundub vürst, et teie suur vanaisa paneks ka oma allkirja sellele kirjale. Suvorov vanaisa vallutas Varsavi. Mitte 31. aastal, aga 18. sajandi lõpus, kus oli Poola jagune. Nii, väga mürgine asi, aga millegi pärast see Aleksandr Suvorov ei reageerinud sellele. Ja nüüd nagu viimane teema. See, need ei ole enam vastikud luuletused. No, see luuletus Suvorovile on kindlasti vastik. See ei ole. See on väga ilus selline isamaaline luuletus. Ma ikkagi loen seda. Это бедное селение, это скудная природа, край родной долготерпения,
край русского народа. Не поймет и не заметит гордый взор иноплеменный, что сквозит и тайно светит в ноготе твоей смиренной. Удрученной ношей крестной всю тебя земля родная в рабском виде царь небесный исходил благословляя. Нет вазет кюлат се вайне лодус се венерахва ма мисон кавакана тут ма et ei märka võõramaalase uhke pilk, mis on salaja, paistab sinu alandlikus olekus. Kurnatud risti kandamiga terve kogu seda, kogu sind minu sünnima orjalikus olekus taeva kuningas läbis õnnistledes. Väga hea lüüriline luuletus, aga siin on väga kindel ideologee. Et vene rahvas ja võõras hõim. See on siin alandlik kannatused ja nii edasi. Uhke, ei saa aru, ei pane tähele seda, aga võt, kõik see kasinus kannatused ja nii edasi. Et see nagu orja kujul. Aga see orja kujul taga on taeva kuningas, kes õnnistas seda maad. Ja võib-olla üks kuulsamaid luuletusi kaasama. Ja? Et mõistusega Venemaast aru ei saa. Üldise mõõdupuuga sa seda ei mõõda. Et tal on oma olemine. Venemaasse võib ainult uskuda. See on väga kuulus luuletus. Ma ei mäleta, kes see oli. Tead, üks vestluskaaslane oli Friedebert Tuglas. Ma ei mäleta, kas tema tsiteeris vaimustusel või talle tsiteeriti vaimustusel. Ja siis see teine vastas, no jah, Venemaad nagu üldise selle lindiga, mõõdulindiga ei mõõda. Aga kuidas Austraaliaga on? Kas seda Austraaliat saab üldis see mõõdulindiga mõõta, mõõdupuuga ja nii edasi. Nii siis, mis see Venemaa siis on? Seda luuletust ma ükskõrs juba teile esitasin. See on Vene geograafia. Moskva ja Peetri linn ja Konstantini linn, see on Moskva, Peterburg, Konstantinopolis, need on Vene kuningriigi salajased või ütleme, need igipõlised pealinnad. Kuid kus on selle tsaaririigi piirid? President Putin küsis kooliõpilased, kus Venemaa lõpeb? Ja koolipois ütles talle, et Venemaa ei lõpe kusagil. Mavadets, ütles Putin. Sama lugu. Kus on ta piirid? Põhja, itta, lõunas ja läände. No, kus on ta piirid? Niilusest Neevani, Elba ja kuni Hiinani. See on Vene kuningriik. Ja mitte kunagi ei hääbu, nii nagu ütles Püha Vaim ja profet Daniel. Lihtsalt Püha Vaim ja profet Daniel seda öelnud, aga seal oli üsna keeruline konstruktsioon. Ei olnud tütsuja poolt välja mõeldud, et profet Daniel ja profetlus käib ka Venema kohta. No võt,
se on siis vain riik, mis üldse ei sära ja nii edasi, kellest keegi ei saa aru ja nii edasi. Ja see on lõpetuseks endise nõukogude dissidenti, praegu Iisraeli venekeelse luuletaja kuulus aforism. Et oleks juba aeg Venemat mõistusega aru saada. Aitäh!